En já, að Jón, þú hefur nú marga fjöruna svolítið í þessum bolta og búin að leggja þitt að mörkum fyrir landsliðin. Þetta hlýtur að vera súrt í broti, svona niðurstaða eða ekki? Jó, auðvitað. Þetta hundfúlt og bara svona, með við höfuð eða bara leiðir yfir þessu, þá má eða bara þannig að orðið komast, sko. Og hérna, þannig svona þegar þetta er spurningin náttúrulega mitt viðbrögð og mitt, þú veist, allt öryggi og mína fjölskyldu og allt svoleiðist, þá þetta, þú veist, rétt ákvörðin auðvitað og ég held að sem flesti skilji það. Svona til að almenningur fái botnýnda, þá staðan þannig að þú ert án samnings og við þær aðstæður. Þá svona ekki boðlegt að taka þátt í verkefni það sem jafnvel hægt á að meiðast og fleira? Já, það bara löng rétt. Ég geti meiðist í stuttan tíma, þú veist, og kannski 1, 2, 3 mánuði. Þú veist, og þá kannski, jú, bakka tryggingin að það eitthvað upp, en þú veist, það náttúrulega hjálpar ekki við það þegar ég þú veist, ég að leita starfi og að tala við lið og allt svoleiðis, þannig að þú veist, að ég geti þá bara enda bara heima og heita, þú veist, samningslaus og orðið þetta gamall og það engin trygging sem að bakkar það, skiljum við, og það engin sem að tekur það á sínum, náttúrulega bara ég. Varðandi þín mál persónulega, einhverjir samningar á borðanum þannig að mögulega næðuru leik? Þú ert jú á leikmannalista íslenska hópsins. Já, ég sko, ef það nást samningar bara í kvöld eða morgun eða eitthvað, sko, þá náttúrulega mögulega ég geti stokkið inn í þetta aftur. Og hérna, þú veist, það eitthvað þókast í þeim málum eins og ég hef sett hérna í hérna áður þá hérna, voru svona samningar á borðinu sem að eiginlega bara svona gáðu frá okkur þannig að hérna ég held kannski að það væri búið að ganga frá einhverju fyrir sko þú veist þetta prógram og nú náttúrulega komið inn í ágúst og allt svoleiðis þannig að hérna en það eitthvað að gerast þú veist það smá eitthvað dæmi í Tyrklandi og eitthvað áhugi þú veist og mikill áhugi í Þýskalandi og náttúrulega auðvitað mikill áhugi á Spáni ég nú samt örugglega til ég að bara færa mig þaðan og prófa eitthvað nýtt Þannig að vera það í mörg ár, þannig að hérna, það eitthvað að gerast í því. Það væri náttúrulega óskandi fyrir flesta körfuknattleiksmennundur að hafa því í sem efstu deild, þú ert væntanlega að skjóta á eitthvað svoleiðis, ekki satt? Jú, ég verð nú eitthvað í þessum svona þessum alvöru bolta eitthvað áfram, sko. Og hérna, ég eiginlega, sko, maður kannski svona leita til þess að ég fari kannski meira í svona eitthvað competitive pakka, þú veist, kannski að berjast einhverja titla eitthvað svoleiðis. Ég á rosalega leiður á þessu að vera geðveitt sáttur bara að þessu að sé að vinna titil að komast í úrslitakeppni. Ef að það gengur upp, sko, þannig að ég svolítið pikki núna hvert ég fer og hérna, þannig að hérna, ég verð samt í góðum competitive bolta, sko, það alveg bóðið, sko. Áður en við sleppu þér svona afleiðingarnar af því að hafa þig ekki með landsliðinu og það sé tilkynnt svona með svona rosalega skömmum fyrirvara. Þessi PR ekki alveg nægilega sleipir til þess að stoppa í það gat bara 1, 2 og 3 eða hvað? Jú, þeim alveg saman. Þeim bara, nei, svona öllu grínist sleppt sko þá hérna, þá þetta bara hörku tækifæri fyrir, þú veist, marga, hérna, þú veist, það bara þá, losnar hérna hellingsmínútur sem að ég alltaf að hérna hanga á sko og hérna og ungi strákar sem eru að fá tækifæri þú veist að spila og hérna þú veist að bara menn bara stígu upp skilur við og hérna þú veist að ég hef bara hörku trú á þeim eins og ég geri þegar ég að spila með þeim þú veist og hérna þó svo ég sé ekki með þeim þá geta þeir strýtt þessi þjóðum og við getum lagt England hérna í fyrsta leik sem mjög mikilvægur og hérna ég verð bara hérna til að hvetja strákarna að horfa Englendingar, eldsnöggt Hvernig metur þá? Þeir eru góðir sko, þá má ekki, þú veist, Englendingar í körfu hljóma kannski ekkert spennandi sko, en þeir eru góðir, þeir eru miklu íþróttamenn, þú veist, langa faðum og hérna, covera gólfið frekar vel, þú veist, varnarlega og hérna, við getum lagt á, það erfitt að koma til Íslands, það erfitt að koma inn í höllina og spila mót okkur, þannig að ef við náum upp góðu tempo, við hittum vel, þú veist, og erum solid í vörninni, þá bara eigum við að geta fari kannski til Englands með eitthvað nokkur stig pluss í farteskinu. Takk fyrir Jón. Takk fyrir.